Hola, hola. Seguimos con las manualidades de Navidad. Hoy os voy a enseñar cómo hacer una chimenea reciclada con cartones de leche, que es súper fácil y va a quedar chulísima. Los materiales que vamos a utilizar son cartones de leche. Podemos comprar pegatina de esta que es imitación a ladrillo. Yo en este caso me las he imprimido en folios, ¿vale? Hay muchos modelos. La hay de color naranjita, los colores que más os gusten. Yo he escogido este porque como tengo la pared en gris, pues va a resaltar bastante y va a quedar chulísimo. Si lo queréis hacer como yo me he metido en Google, he puesto ladrillo visto y he visto unos cuantos. El que más os guste lo descargáis. Y yo me lo he descargado en folios, así nos cuesta mucho más económico. También vamos a necesitar unas tijeras para recortar, silicona para pegar. Pues vamos a empezar. ¡Hola, Violeta! Pues vamos a comenzar cogiendo los cartones de leche. Le voy a echar un poquito de silicona por aquí por el lado y lo vamos a unir y lo vamos a pegar. Y hacemos lo mismo en este lado y unimos otro. Y así vamos a hacer con todos. Lo bueno de hacerla nosotros es que lo podemos hacer del tamaño que queramos. Yo en este caso voy a poner unos 7 cartones. Así que voy a pegarlos y ahora vuelvo. Pues ya los he pegado, mirad. Y ahora vamos a coger estos. Y estos, como veis, son más finos. Entonces voy a pegar 2. Ah, otra cosita. Yo estoy poniendo lo que es el tapón por detrás para que no se vea. Si vosotros lo queréis quitar y lo dejáis al ras, pero yo los he dejado cerraditos así. Bueno, voy a pegarlo y ahora vuelvo. Y en este lado hacemos lo mismo, pegamos 2. Pues ya lo he pegado y ahora voy a hacer otra vez lo mismo. Vamos a coger 2, lo pegamos aquí encima y aquí. Y así vamos a hacer hasta la medida que queramos de alta. Así que voy con ello. Pues ya lo he pegado 6 hileras, ¿vale? En cada ladito. Y ahora vamos a hacer una base como la que hemos hecho al principio. Vamos a pegar aquí en el medio, lo juntamos y vamos a poner 7. Así que voy a pegarlos y ahora vuelvo. Pues ya los he pegado y ahora le voy a echar silicona aquí arriba y aquí. Y los vamos a pegar encima. Así. Pues ya lo he pegado, mirad. Y ahora lo que voy a hacer es forrarlo. Para ello es muy fácil. Con las hojitas que nos hemos descargado, pues las vamos a ir pegando. Vamos recortando según nos vaya haciendo falta y le vamos a ir pegando. Pues ya la he terminado, mirad. Por un ladito, por arriba, por aquí por dentro y por el otro. Y ahora lo que he hecho ha sido descargarme una foto de un fuego, que mirad, aquí la tenéis, que me la he descargado en 4 folios. Lo que voy a hacer es unirla, así que la voy a pegar para que se quede junta. Y una vez que esté pegada, la voy a poner detrás, en el fondo, para que se vea mucho más real. Así que voy a ello y ahora vuelvo. Pues mirad, ya lo he unido y ahora lo que voy a hacer es echarle silicona en el borde y lo vamos a pegar aquí por detrás. Pues ya lo he pegado
y como veis me ha faltado un poquito en la parte de arriba, así que me he descargado 2 folios en negro, los voy a unir y los voy a pegar. Pues ya lo he terminado, mirad cómo ha quedado, como habéis visto es súper fácil y queda muy original para decorar nuestra casa en Navidad. Pues si os ha gustado no olvidéis dar a me gusta, comentar y compartir y suscribiros a mi canal y activar la campanita para que no os perdáis ninguno de mis vídeos que son tan originales y creativos como este. Un besito, que vaya bien y hasta el próximo vídeo. Chao, hasta pronto, bye bye.